إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай кхидӀа дӀадуьйцу АллахӀан пурбанца тавхьид. Вай Ӏалама аллара тавхьид иза АллахӀ цхьаъ вар ду, цхьаъ вар уггар хьалха цунна Ӏибадат дар тӀехьа, и ша хилар тӀехьа. Вай хьалха элира: «إن الله واحد في ذاته», АллахӀ цхьаъ ву ша хилар тӀехь, ша бен кхин Дела воцуш. «إن الله واحد في حقه», АллахӀ цхьаъ ву шен хьакъехь, шеца кхин цхьа а воцуш хьакъ долуш шен санна. Аьлча дехар тӀехь, кхайкхар тӀехь, тӀетовжар тӀехь, Ӏибадат дар тӀехь, хьукам леладар тӀехь. АллахӀ ша цхьаъ ву. Цуьнца цхьаьллиг цхьаъ декъаш ву хила йиш йоцуш. Иштта: «إن الله واحد في أوامره», АллахӀ цхьаъ ву шен омаршца аьлча, цо цхьа хӀума хила олучу хенахь, юьйцучу хенахь, денъечу хенахь, кхуллучу хенахь, муьлхха цо цхьа омар дечу хенахь, АллахӀ Дала ша цхьамма олу иза: хила я ма хила, ле я денло, кхиа я ма кхиа, иштта кхидӀа а. Аьлча цуьнца цхьаьллиг цхьа декъашхо вац, я цуьнца цхьаьллиг цхьа вазир вац, я цуьнца цхьа гӀончой бац. АллахӀ Дела ша цхьаъ ву. И кхачам бацарш цуьнца шеца доцуш ду. Иштта: «إن الله واحد في أسمائه وصفاته». АллахӀ цхьаъ ву иштта шен цӀерашций, шен сифаташций. Вай дугӀу хӀунда олу аьлча, хӀораза дарсехьа дера олу, иза чӀогӀа коьрта хӀума долу де, нахана хаа дезаш, даиман шен корта чохь хьийзо дезаш, цкъа а дицдан йиш йоцуш. ХӀунда аьлча и хӀума дицдар бахьана долуш галбовлуш, и хӀума дицдар бахьана долуш боьлху нах ширкан тӀе а. АллахӀ цхьаъ ван тӀера бовлуш галбовлу. И ийман диллинчул тӀаьхьа АллахӀ Дала хьан билгалдоху ийман диллина болчу нехан сифаташ. Уьш Къуръан чохь дуккха а дуьйцуш ду, делахь цхьадерш тӀаьхьа хьалхе дуьйцу АллахӀ Дала. Сурат Муъминун чохь а, иштта Сурат Фуркъан чохь а. Иштта кхечу метташкахь а дуьйцу АллахӀ Дала, цхьацца а дуьйцу, шишша а дуьйцу, маьӀ-маьӀнехь. АллахӀ Дала хьан боху, масала, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, Сурат Муъминун чохь: «قد أفلح المؤمنون». Декъал хили ийман диллинарш. Аьлча ийман вай иза дийцира, дуьххьара иза ийман диллар ду АллахӀах. И цхьаъ ву аьлла, цуьнца накъост вац аьлла. Цу кепара хьо дӀа а къаьсташ тӀагӀутах, массо а чу хьукмах, массо а чу цӀух, массо а чу делах тӀе а воьдуш, цхьаъ веш цхьа АллахӀ, цунна Ӏибадат дийр ду аьлла. И иймане баьхкина болчу нехан сифаташ хьан дуьйцу АллахӀ Дала. Уьш ду, дуьххьарлерниг: «الذين هم في صلاتهم خاشعون». Бу и ийман диллина болу нах, и АллахӀ цхьаъ вина болу нах, и тавхьидехь хилла болу нах, шайн ламазан тӀехь АллахӀах кхоьруш. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. ХӀунда аьлча цкъа делахь цу стаганна хаьа ша шен Далла хьалха дӀахӀоьттина вуй. ХӀунда и ламаз вай кхул хьалха ма-дийццара, коьрта Ӏамалех Ӏамал ю, и ламаз къобал хилахь, кхидӀа цо дина долу диканаш, Ӏамалш къобал а хуьлуш, къобал ца хилахь, къобал ца хуьлуш. Оццул чӀогӀа коьрта хӀума ду и ламаз. Аьлча иза ламазах дихкина ду кхидӀа долу хӀума, ахь деш долу. Иза ламазах йихкина ю кхидӀа йолу Ӏамал. И къобал хуьлу я ца хуьлу. Кхаьбна долу марха, делла долу сагӀа, хьо ден-ненан муьтӀахь хилар, АллахӀан некъа тӀехь хьегна долу къа, Ӏамийна долу Ӏилма, делла долу закат, дина долу хьаьж, и шадерриге дихкина ду ламазах. Нагахь санна ламаз хьан къобал хилахь, и шадерг къобал хуьлуш, ца хилахь, хила а ца хуьлуш, эрна а довлуш. Цундела и нах кхоьру АллахӀана шаьш ламаз дечу хенахь, цу ламазан тӀехь Дала шайга къобал ца дарна. Кхоьруш иштта шаьш ялсамани чу ца бахарна. Кхоьруш иштта шаьш жоьжахатан чу бахарна. Цу кепара АллахӀ Делах кхоьруш. «والذين هم عن اللغو معرضون», иштта ларло уьш, шайн мотт ларбо цара эрна къамелах. ХӀунда аьлча эрна къамел даро дуккха а зенаш до стагана. Цкъа делахь а, дашо керстаналла дойтуш меттигаш ю. «قد كفرتم بعد إيمانكم», боху Дала. Аьлча цара аьлларг къамел бен дацара, цара аьлларг бен дош бен дацара, и дош хилар бахьана долуш уьш дин чуьра арабовлуш хилира. Эрна къамел цара до. Хийла дукха къамел деш волу стаг ву, ша олу ца олу, ца хууш, цхьа дош олу, и дош бахьана долуш и жоьжахате воьдуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа шен хьадисехь ма-аллара. Иза къамелан чу долу иштта гӀийбат а, иштта бухӀтан а, иштта цхьа хьарам боьха хӀумаш дийцар а. И шадолу хӀуманаш жоп доьхур долуш ду царах. Масала, ахь цхьа дика Ӏамал йина. Амма юханехьа кхидӀа хабарш дуьйцуш ву хьо. Ахь деш долу къамел эрна далахь, цигахь гӀийбат хир ду, цигахь бухӀтан хир ду, вуьшта кхин цхьа боьха, оьзда доцу осал хӀуманаш хир ду. Ахьа и хьашт мел доцу, и къамел мел до, ахьа йина йолу ял дӀайоьду. Нагахь санна хьо цхьаъ вуьйцуш валахьа, ахьа дина долу ламаз, ахьа йина йолу кхидӀа йолу Ӏамал, иза шайга цунна дӀагӀур ю, ял. ХӀунда аьлча хьо стаганна луьйш волу дела. Я иштта хьагӀ, тӀаккха цигахь хьагӀ кхоллало эна къамел дича. ТӀаккха إياكم والحسد فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. Ларлолаш хьагӀна, баккъала иза хьагӀно диканаш ду шуна цӀаро дечиг санна, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела иза эна къамелан зе алсам ду, пайда цуьнах ба бац. Зе дукха ду цуьнах, пайда цуьнах ба бац. Цундела АллахӀ Дала: «والذين هم عن اللغو معرضون», бо, ийман диллина болу нах бу эна къамел ца деш. Цара эна къамел ца до уггар хьалха дуьххьара АллахӀца керстанал хуьлуш долу я АллахӀца накъост веш долу хӀума, къамел, дош шайгара ца далийтархьама, чӀогӀа ларло уьш. ХӀунда аьлча хӀора аьлла долу дош дӀаяздеш долу дела. إن عليكم كاتبين، إن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Баккъала шуна тӀе хӀиттина шу лардеш ма ду бо маликаш. ДӀа а яздеш, аша мел до къамел тӀе а ца тухуш, тӀера дӀа а ца доккхуш. Цундела цу стаганна хаьа, АллахӀ Дала ша мел олург дӀаяздойтуш шена тӀе хӀоьттина маликаш дуй. Ша аьлла долу дика а, вон а дош массо а дӀаяздо дера, оьзда доцуш и далахь, оьзда долуш и далахь, дика и далахь, вон далахь, дӀаяздой хаьа цунна. Цундела цо эна къамел ца до, кхана шена юьхь-дуьхьал тухур долу дела. Кхана шега барт хоттур болу дела. Аьлчи, и эна къамел ца дара стенна тӀе доьду тӀаккха? АллахӀах тешар тӀе доьду, хӀунда аьлча Дала шегара жоп хоттур дуй хууш. Иштта эхартах тешаш хилар тӀе доьду, хӀунда аьлча эхарт дийнахь ша хьалагӀоттур ву аьлла тешаш ву иза. Иштта мизан-терзан тӀе а доьду, хӀунда аьлча мизан-терзан тӀехь шен дош узур дуй хаьа цунна. Цу кепара: «والذين هم عن اللغو معرضون», и ийман диллина болу нах ма бу эна къамел ца деш. Цара къамел до АллахӀ цхьаъ вар тӀехь лаьцна а, Къуръан чуьра а, суннат чуьра а, нахана пайде хӀума а олу цара, дика хӀума а олу цара. Цуьнан маьӀна дац, вуьшта цхьа забаре хӀума ала мегар дац, забар ян мегар дац аьлла. Забар ян мегар ду, самукъадала мегар ду, велавала мегар ду, амма бакъдерг дуьйцуш, нахана ле ца луьйш, хьарам хӀумаш ца дуьйцуш, оьзда доцу хӀумаш ца дуьйцуш, ледара а, осал хӀумаш ца дуьйцуш. «والذين هم للزكاة فاعلون». Иштта бу уьш шайн закат луш а. Уггар хьалха закат шен дегӀах луш ду. «وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون». Ӏазаб ду цу мушрик нахана, бо АллахӀ Дала, закат ца луш болу. Иза хӀун ду аьлча, шен дегӀан бала ца хилар. Шен дегӀан АллахӀ Далана дӀадала дезаш долу хьакъ дӀа ца далар. Аьлчи цунна даг ца догӀу, хӀокху сан дегӀо АллахӀана хьакъ дӀадала дезаш ду аьлла. Цу кепара закат иза шина декъе декъалуш ду, дуьххьалера закат шен дегӀан ду, шен дегӀан тӀера закат дӀадала деза цо АллахӀана. Аьлчи шен дегӀега Ӏамал яйта еза цо, Ӏибадат дайта еза цо АллахӀана. ШолгӀа закат иза шен даьхни закат ду, цу тӀера догӀуш долу закат дарж, закат иза а дӀадала деза цо. Закат и дӀадала деза цо шен даьхнех. Ахчаний я эмкал, я уьстагӀ, иштта кхидӀа а, хьаьжна а. «والذين هم لفروجهم حافظون», иштта бу и ийман диллина болу нах а, шайн Ӏавраташ ларбеш АллахӀ Дала хьарам дина долчу хӀуманах. Зина, иштта кхидӀа долу а. Аьлчи доцца аьлча, АллахӀ Дала хьанал агӀор дерзийна долчу метте бен кхин вон хӀума ца до цара. АллахӀ Дала хьанал динчу кепаре бен лела ца до цара. Цу кепара шайн Ӏавраташ лардо цара АллахӀ Дала хьарам динчух. Иштта цу юкъа и догӀу нахана юкъахь даьржина долу къайлагӀа мах бар боху. Хаийла массарна къайлагӀа мах бар иза зина хилар. Иза нахаца лела хилар, цуьнан кхин цхьа а цӀе ца хилар. КъайлагӀа мах лелабар боху, иза бану Исраило лелийна долу хӀилла санна хӀума ду. Шота дийнахь чӀара шайна лаца мегаш ца хилча, шота дийнахь чу тай тосий, кӀиран дийнахь юха чӀара хьалабоккхуш санна. Иза хӀума ду иза. Амма АллахӀ лелор вац цхьаьнгге а. АллахӀ Дала хьарам динарг иза хьарам ду, хьанал дина агӀоре бен и дан йиш йоцуш. Эцу кепара зуда ялар, къайлагӀа мах бара иза хаийла хӀоранна, иза АллахӀ шен дагахь левар хӀума дуй, иза цуьнан гӀуллакх хир доций. Цу кепара къайлагӀа мах бара иза зина хилар шеко а йоцуш. Ша и къайлагӀа мах алар дац и лартӀа хӀума, хӀунда аьлча цуьнан шен цӀе яц лартӀахь. А хьанал хӀума иза къайлагӀа хуьлуш ца хуьлу. Зуда нахана хоуьйтуш ялайо, маре а нахана хоуьйтуш йоьду, и ша лартӀа хӀума далахьара, хьанал хӀума а далахьара, иза къайлагӀа хир а дацара. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون, боху Дала. Амма иза доцуш кхин неӀ лоьхуш берш, уьш тӀехбевлла бу. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, шарӀо гайтинчу кепара зуда яло йиш ца хилар, нагахь санна кхечу кепара цо ялахь, иза тӀехваьлларг ву, цунна Ӏазап хир ду. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Иштта бу ийман диллина болу нах, шайга делла долу аманаташ лардо цара, иштта шайн барт а ларбо цара. Аманат цу юкъа гӀур ду иштта долу Ӏилма а, муьлха долу дарж а. Нагахь санна хьоьга цхьа дарж деллехь, хӀара хьан дарж ду аьлла, иза аманат ду. Я хьоьга лар я хӀума еллехь, иза аманат ду. Я хьоьга къайлаха хӀума дийцинехь, иза аманат ду. Иштта барт а. АллахӀ Дала кхечанхьа боху: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام. ХӀай ийман диллина болу нах, аша барт ларбойла, хьанал дина шуна даьхни, даа, хьели, бежнаш, уьстагӀий. Ӏеламнаха боху цигахь, аманат, барт ларбарий, даьхни хьанал хиларий, цаьршинна юкъахь хӀун юкъаметтиг ю аьлла. Цигахь цара жоп луш боху, айхьа бина болу барт лар мел бо, аманат лар мел до, хьуна хьанал алсам хуьлу. Амма ахь барт боха мел бо, хьуна хьарам алсам хуьлу, аьлча хало хуьлу хьуна. Цундела нагахь санна хьайна кхидӀа хьайн неӀ атта хилла ахьа, айхьа бина болу барт ларбеш хуьлийла хьо. والذين هم على صلواتهم يحافظون. Иштта бу ийман диллина болу нах, шайн ламазан хенаш ларъеш. АллахӀ Дала кхечанхьа ма-аллара: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Баккъала ламаз дан ма ду ийман диллина болчу нахана тӀедиллина шен хенахь дан дезаш. ХӀокху меттехь боху АллахӀ Дала, бу ийман диллина болу нах шайн ламазан хенаш ларъеш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, ламаз хан хиллале, ламазан кийча хуьлу иза, и ламаз хан хилла ма-хиллина дӀахӀотта и дан. И хиллачул тӀаьхьа кечвала гӀерташ ца хуьлу иза. Иза дуьззина ийман ца хилар ду. Дуьззина ийман долчо ламаз хан хиллале шен ламазан кечам беш хилар. أولئك هم الوارثون, уьш бу уьш верасой боху АллахӀ Дала. Стен верасой бу уьш аьлча, الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Бу уьш верасой Фирдовс ялсаманан. Аьлча хӀара вай хӀинццехь дагардина долу хӀара сифаташ шегахь хилларш Фирдовсан ялсаманан чу гӀур болуш бу боху АллахӀ Дала. Цхьана агӀор и яккха хала дац, вукху агӀор дӀахьо хьаьжча, дукхахболчара и лар ца до, барт лар ца бо, аманат лар ца до, тӀаккха ламаз лар ца до шен хенахь. Делах кхерар лар ца до цу ламазан чохь. Иштта шайн Ӏавраташ лар ца до, шайн мотт лар ца бо. И бахьана долуша и нах ялсамане гӀахь а, амма Фирдовсе чу гӀур бац дукхахберш. ХӀунда аьлча цхьана агӀор атта хӀумаш до аша, амма мотт ларбеш берш кӀезиг бу, аманат лардеш берш кӀезиг бу. Соьга аманат ду, цхьаьнгге ма дийцалахь олий дуьйцу, дохадо, барт бохабо. Кхечанхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: آية المنافق ثلاث: إذا وعد أخلف وإذا اؤتمن خان. Мунафикъан сифат кхоъ ду: ша делла долу дош дохадар, делла долу аманат дохадар, бина болу барт бохабар. Иштта къовсалучу хенахь оьзда доцу хӀумаш дийцар а. Уьш ша дукхахболчу нахегахь ду. Цу кепара кегий хӀумаш далахь а, уьш лар ца ло. Цхьана а вала, уьш ларлуш лахьара, оццул йоккха ял хир яра те аьлла а хета. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.